Obisine ya munini wa rais, Gideon Kimathi, nakathite ngwataniro iria ijite gatigati ka akuru ba njuri ya Jamiru. Gwa kagita ni kwithiritwe kuri na mpathu gatigati ka akuru ba. Akiaria, Kimathi augite ucore na urumwe bu bugatethia kinya gukuthira Miru mirandi nkabu ya witi na mbere na kinya gwitithia na mbere Miru. Aritie ja ari kanisene ya PCEA Kirimene ntere cia Kanyakine, nkuruki akiuria antu kuringa siasa ciri na thiri. Maureen Kinya na gututariria. Mwerekeria wa mibango obisine ya munini wa rais Gideon Kimathi ni akathite itagaria ria akuru ba Njuri Ncheke kugwatanira, akiuga nandi Miru ikomba gukarua. Ingucokeria akuru kwanza, ethira kwi mukuru wa Njuri Ncheke uriku, nkatho mono ya mwisho kabisa sasa. Nontu akuru ba Njuri Ncheke ba Miru, kanyuma au, bamwe bararagia uu, bangi bakaria uu. Lakini akuru ba Njuri Ncheke nandi ibaragwatanire, baa gintu kimwe. Na nandi baraere gintu kimwe uu, tukomba ukaria mugongo jwetu jwa Miru. Nandi baromba nandi, na nkaromba antu betu ba Miru bonthe gwatanireni. Tukarieni mugongo jwetu jwa Miru. Nongerete gutirio rutere rwa kirima ara rwethirwa rwi ome ya thirikari. Ndirikania Amiru, Agikuu, Aembu, Wakamba, twi na mbati kairi, nontu thirikari ya William Ruto bado turi ku, twi na Deputy President Professor Kithure Kindiki. Therefore, tugwatanireni o kairi. Siasa ni interests. 2027, muntu uria ukageria kurita mugongo juju kiri thirikari, ajwikia kiri upinzani, uu niwe msaliti. Akiuria Amiru batikende kuthikira gituma gia siasa nikenda kinya Kindiki ona giti kia urais. Amiru, waigua gituma kiu kiaringwa narua na ruuju, kieta, bado tucokeni garune yetu. Tuurie kiri siasa ii cionthe, ni ariku twina muntu wetu uri akui na ngoru? Side iria ingi ya Aaron, twi namba 20. Lakini side ya William Ruto, twi namba 2. Nontu Ruto arenda gipindi kingi kimwe a step out. Kindiki no ari au one more step, which means William Ruto a step out 2032. Uria uga step in nu? Uria uga step in nu? Bwenda Kindiki mwana wetu a president o Kenya atugagira rami? Nawe MCA Aaron Thuranira akiinyiria siasa itibati kuringwa thaa iji. So turienda twambe turite ngugi, igita riu ringi twakinya igita ria siasa tugaromba mbio kura. Maureen Kinya, Nteto cia Weru.